ti kí ló irú ikú wo ló pa ẹ̀gbọ́n rẹ̀. ikú jẹjẹ yìí. Aládé tó bá lè la ojú ìyá mi. ọmọ náà kọ́lá bí ìdìbò yẹ kọ́ padà wá. Aládé ìwọ. Pàtẹ́kẹ́ ni mo rí àdìsọ́ òjò mọ́ kó ka ọmọ yín. Ọmọ àmọ́mọ́ kábíyèsí ìlú wa yìí. Ọmọ àgbà ni kì í ṣe ẹran àgbà. Tó túmọ̀ sí pé késekése nìkan ní dá láàrin ayé. Igi nìkan ní dá láàrin ọgbà. Tó o bá rọ bẹ̀rẹ̀ ọkọ̀ wálé ìṣúná ní òkú. Ibikíbi tó o bá wà kọjá mi ní ìwòrò òkú. Èṣù náà ló bí òkú. ẹbí Àlàdé ọmọ jẹ̀bi yọ wọ́ kí ni bá tọ̀ tó tó bá yọ ẹnì kẹ́kọ̀ọ́ gbúdọ̀ bíbí nítorí ẹni bá bíbí ẹbí Àlàdé ṣe tán wọ́n bàjá. adìyẹ ní làágùn ọmọba ìyá rẹ ni ò bá ìlú jẹ. ìyẹ lára wèrè adìrí òfowó ní làágùn. nǹkan kan tó ń jọ mí lójú o ń gbà tí ẹni balógun tí ẹni Àlàdé pé balógun ẹni balógun ò ló ní o balógun o balógun o ẹni ńgbà tó dà lẹ́lẹ́kẹta ẹni balógun pẹ̀yẹ̀ dání ẹni eré tí balógun sá ẹni eré tí balógun sá ẹni kí kéèyàn fi ẹsẹ̀ etu kéèyàn fi sí gbẹ́rẹ́ kò lè etu ò lè sáré tó balógun ẹ lòdì lẹ. wọ́n bẹ̀rẹ̀ mi rẹ̀ ní kúrá lónìí sábà ní. ní ìgbà ni kí n tó sọ̀rọ̀ rárá jẹ́ kó lórí àpèrè títí ọba fẹ́ sádà. orí rẹ̀ kúrò.